Rego kumanya mankiri tariane Evelyn Osero olitoko bwatrana nere kwenekia awekera sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana intwe komwerio ama ya yense moni gotoko ya chaka korwase county ya Nyamira awase omugavana we county eyo Amos Kimwo Nyaribo aberega kubatumainka aba obisa usasegeka kyomutenyo yamo aba obisa bali abagusangereria ebanko naboyigo abateneri babo naboyigo abanyanyimbo bakanjo asikeria age gotebekana munanigo ebanko gose gusangirira kwebango kwabeire go kwera naise boyigo Nyaribo nigabaga kubachora bali barachiye gotenera ase tinsemecho abo chiko chako bokoreri bwabo bene eritkoria angi muri ketukora se county ya Nyamira job manki na tuarganirete roboti uruo omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigo atenenia emeremo abakori emeremo bo sangereria ebango asegeka kya matuko emerongo 3 rero iga abakori emeremo bose bari involved no sabe bango bakoro ku revenue collectors wari bonds bakora enforcement as a revenue correction na wari bonds babatenereta rero yango batoma a leaf ya matuko sarasini yenko bwatekana nago kya kwebango egosangereri gune county ya Nyamira asagi keri abakori emereme yugotatwara obwegenwa twabwatirie twanyorire n'abantu baitu bari turigete tugwakane meshara batari abegenwa bakorete chibesanke chinde babeke mebuko nigo bono obutuki burachigo chaka linde komanya asoboko ngubwabeire rejiwara to correct milioni 200 on average lakini to bwenda correct milioni 100 twanyor magendrande te yotora akora ise abwenerete onye revenue yeito yoka yanka teisaini bono niga bakori emirimo bege kababekirwe linde bagendere n'emirimo yo gusangereria ebango bagende kaso mutinyo yomo timu nero ele temporary interim egoja wasa koire bango toko banga ngakitoko chora baya kurua sababe na bakori training igasa matuka isarasini na wagoja twanyoro mwelekeo mwirongo. Kwa hivyo naomba watu yetu ya Nyamira wakuwe pia waangalifu kwa sababu hii pesa ni yenu. Ukiona mfanyikazi akichukua pound, piga picha, report tuweze kumjua na kumsimamisha kazi hapo hapo. Kurwase county ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi.